IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Prevention is better than cure. Dahita tinagbalin nga sarita ni Sangguniang Panlalawigan member Geoffrey Sagid. Kalpasan nga agdinamag nga agraira man ti African Swine Fever wenno ASF karay iti kabangibang a probinsya. Segon iti bokal, manamnama ang mangyuwayat daytoy iti public hearing. Tapno insigida ang mapakaabuan kan mabalaagan dayta hag racers wenno agtatarakan ti baboy ditoy probinsya. Kunana adakkel a katulungan iti probinsya ti bennek ti agrikultura, rason na arumbeng nga may paayan aksyon iti nasaw nga banag sakbay pay nga makastrek ti sakit dito Ilocos Norte kan mangited perwisyo karagiti kakailyan. Sa Chairman of the Committee on Agriculture, damag tayo kat neighboring towns iti swine fever. Tanong na mga kakaasi digiti hog racers digiti ka probinsyahan tayo. Dapat na maikan iti atensyon ano mapreventaran. Kung natin nga ron, prevention is better than cure. Tapno no, at nga mas menggan nyo, digiti hog racers, nga tarakan. Tanong no, at makatulong iti panagbiag, iti tunggal pamilya, kadagiti agtatarakan iti kangrunana iti baboy. Nakatulungan iti probinsya, mesa, tano pa'y mapangato iti kalidad iti panagbiag, digiti kaprobinsyahan tayo. At lalo, no napintas iti presyo, kadagiti iti existing na presyo, numampay binmaba, 170 to 175, iti presyo iti per live rate iti panaggatang da iti baboy, na nababago na tayo ng napipyan ng iti napalabas nga taw-tawag kat umabot pa iti 150 kasi ay iso nga DJ iti masapul nga kitaan tayo iti tulong iti PBET. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.